DCKI Iriga Radyo Ronda ang maugmang kairiba magya na RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DCKI Iriga member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ang sa tuyang oras mo niyan, alas 11, dos na po nin pagka morning ang oras na ini, dala po sa Indukan, ako Bicol Party List, Dosenya Electrical Supply na yan po dyan sa sentro, asin katahid kan Barangay Hall, kan San Francisco, Sudad po kan Iriga, up CIS Party List. Si Madam Monica Pinky kan Limassol Cyprus asinman ni Tatong Mendoza aspirante para alkalde kan Sudad kan Naga. Kaya po mga tugang, maray nakaka po sa Sendo po Gabos. And welcome po sa satuyang pagribanan. Hindi po sa laukan na satuyang programa. Kaya para niya to sa lado technical na si Pading Tony Aguilar with Kuya Rudil Cesar. Duman na sa ibong sinaunuka si Pading Charlie Binaobra, dangan na si Pading Tony Saison. Taray pala na ambias di Samuya. May pigbakal si Pading Mart na boto-boto. Kayuan na sa muyang panira mo niyan. Maayo, man lamang kami dyan. Para magtambay digdi. Welcome po sa satuya pong pag-iribanan. Abot kitang alas 11:30 in pagka morning kapag atod sa doon mga informasyon mapadapit sa satuyang pambuhay-buhay sa pagipukan sa tuyang pagataman kan sa tuyang salud. Maray naga po ki Madam Monica Piringki na yaon digdingon niyan. Welcome po sa satuya pong pagiribanan. Digdi po sa laukan na satuyang programa. Dan sa luwas, grabe no. Ang init. Mainit na mainit ang panahon. Sabi nga ni kan sa tuyang mga amigo ay dahil ka nga yamak para lakaw-lakaw dyan sa sentro. Tabaan nga yakon ma-high blood kasanakan, sobrang init. Nakaka-high blood po baga ang pagbalad o pagbabad sa init. Sa bagay, ito po mananggad na talagang nakakapagpalangkaw kan sa tuyang alta presyon ang sobrang init. Dapat po sukatamtaman sana. Tumampo sa kita sa mainit ay malipot na
lugar. Kung bako sa maayahay na asin preskong lugar, kung kita yawon sa harong, pwede man kitang magpasiring sa mga air condition na lugar. Tanganing mapriskuan sa tuyang lawas. Anyway, mga tugang, pirang aldaw na sana an karampanyan kan sa tuyang mga kandidato. Kaya wala tuo an sa indang paglibot-libot. Tanganing ipadangog an sa indang mga mahamis na mga promisa. An iba dyan, grabe an pakulo. Uy, good morning pala kina Mr. and Mrs. Manuel and Violeta Iblan kan Barangay San Miguel. Maski nga ni aloy pa ang sendang piyesta, sa mabot pang pizza utso, ay abaana. May imbitasyon tulos kita. Salamat kay Manay Violeng. Naunumpungan ko dyan sa sentro. Ngayamar, daig ka ngayamawara. Daig ka mawara sa samuyang piyesta. And also, good morning, Giraray, kay Madam Reyna Bitare, na firming naka-online. Hello, Madam. I miss you. Sana magbisita ka dito sa Muya. Pero matugang sa tuyang eras na informasyon, sa tuyang mga kagrado kan kita nag-aaral pa nin high school yan sa University of UNEP. Ano po? University of UNEP. Yan po kaya ako nag-aaral sa kuyang high school. Tangan kita mag-college, dyan po kita nag-aral. Ben, mga tugang sa tuyang eras na informasyon, bayaan pa daw po ang yan, politika. Kadiki sa tuya, grabe ang politika. Bayaan ta po ang pasindang mag-kuyan, iwan-iwan. Ano po? Kung sindaman na good morning kay Madam Ilma Gaspi. Kaya naman palang digdi. Kadakol pa rin siya. Kan pagkakan. Ano mga
matugang sa tuyang pagpapadagos kan sa tuyang programa. Oratsan po sana balik kita kan sa tuyang mga tema ta papaloogon ta po sa tuyang mga hanap buhay sa lawkan sa tuyang programa pagkatapos lang ini. Ini po si Teacher Joe Fortuno. Nagpapasalamat sa Indo sa halipot sa ng panahon, naging mainit asin dayagay ang sa Indong pag-ako sa sakuya. Ini nagtao sa kuya ning dakulang kaugmahan. Kaya inimam po ang sakuya pangako. Ang marhay asin totoong serbisyo ni Congressman Sal Fortuno ipapadagos ko, ipapaurog ko para sa linggunadang mas progresibo, mas avansado. Iboto Joe Sal Fortuno para representante kan 5th District, number 3 sa balota. Welcome to BMC Resort, your family swimming pool and recreation center. Best for your family needs to enjoy life. Very accessible in the city proper. Amenities for rent with reasonable prices. Function hall, pavilion, and conference rooms for all occasions. Swimming pool for day and night, every weekend, and summer swimming lessons for children and adults. Let's room for short time. Apartment, ladies' bed spacer, and storage space for rent. Also gray block for sale at Holy Trinity Memorial Park. For inquiries, visit main office at 347 Diversion Road, San Francisco, Iriga City, or contact cell phone number 0909-2220-772 or landline number 206-0361. BMC Resort. Edukasyon ang pinakamarhay na pamanak ang magurang sa sariyang aki. Sa primer distrito, ang Polytechnic University of the Philippines pinundar sa sakong ama, si Rolando Sr. Yan ang panalmingan ko sa pagtugdas ng Lagay Polytechnic Skills Institute sa Nobyembre 2018. Libreng edukasyon, marhay na futuro. Lugod na ang pamanang ini sa sakuya, siring man may pamanang yato sa gabos na kaakian sa Imperong Camarines Sur. Dini po si Nonoy Andaya, kugnan tana ang maray na pagbabago. Para Gobernador kang Camarines Sur, Nonoy Andaya, numero 1 sa balota. Narito ang ilang tag-iritipid tips na pwede gawin ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable sa pang-araw-araw na pamumuhay. I-schedule ang pagpaplansya ng mga damit ng isang beses sa isang linggo. Gawin ito tuwing kaunti lang gumagamit ng kuryente gaya ng bago mag 9 a.m. o pagkatapos ng 9 p.m. Kung wala namang gumagamit ng TV o iba pang appliances, tanggalin na lang ito sa saksakan para hindi na kumusumo pa ng kuryente. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na maihahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP. Kung meron ka nasaksihan ng kriminalidad, ipagbigayan ng magad sa may otoridad. Meron kang abilidad, Niña or Pon Taduran. Public Service Lady, Tatak Tulfo, taga Iriga Adis, Certified Bicolano, Isay Pakita, Mayo ng iba, Wara ng iba. Nandiyan ang tulpo, magkapay mo sa dilim. Kasama maaasahan sa pagkalibat krimen. Dapat maging alerto, talasan ng paningin. Maraming ahas sa daan ang may balat na maitin. Kaya dapat CIS Party List para sa mga inapi. 101 sa balota. CIS Party List. Pagkipagkapagkaon sa puso mo, kailangan niya ang tulong ko at tulong ko. Yan ang ating dapat gawin. Sino pang aasahan? Sino ba ang magtutulong-tulong? Di ba tayo lang? Ang CIS! Tayo lang. Political advertisement paid for
at CIS Unit B34, Sergeant Esquerra Avenue, Barangay South Triangle, Quezon. Mga tugang, yauna si Kerwin Bunowon Mirando Bonivier sa siyudad kan Iriga, toltol at sindikadong magserve. Sa Iriga, ikaw ang bago naming karamay. Tuloy na serbisyo sa aming iaalay. Si Kerwin Mirando Bonevi sa lungsod ng Iriga, siya ay aming bida. Tandaan, sa siyudad ni Iriga, Kerwin Bunowon Mirando Bonivier na kita. Ang pagkabuhay ng tao sa kinaban sa rong milagro, alagad ang pagkagadan sigurado. Sa pagdatong kan sa tuyang kamuntuan, kita nagahanap ng makakadamay. An A. Vega Funeral Services o la Ordinarya Maestrado, manalauman niya to, unpa kan 1973, nag-ofrece rin kalidad na serbisyo, alagad sa baba asin rasonableng presyo. A. Vega Funeral Services o la Ordinarya Maestrado, madali sa nang hanapon. Ang main office, yaon sa San Miguel, Nabua, Camarines Sur. Igwani mga branches sa Santo Domingo, asin Ilapatan, Nabua, asin sa Banuan, Canpili, probinsya ng Camarines Sur. Pinapamahalaan asin pagsasabili ni the Mr. and Mrs. June Maestrado. Si June Maestrado, ex-mortician and medical legal kan NBI Manila. Sa Roman na license in Balmer with license number 749. Ang A. Vega Funeral Services o la Ordinarya Maestrado, bukas 24 oras. May libreng tent, table and chairs, and water dispenser. Pwede silang apudahan o e-text sa cellphone number 0930-506-7826, 0910-620-4566, 0908-237-4122. La Ordinarya Maestrado o kaya A. Vega Funeral Services. Mga kababayan kong taga Iriga City, atin pong iboto bilang alkalde ng ating bayan, Emmanuel Nonocoy Alpilor Jr., ang tunay na may malasakit, paninindigan, at may magandang plano sa ating bayan. Siya pa rin iboto natin, Nonocoy Alpilor, siya'y kakampi natin. Magaling na dita at laging maaasahan sa serbisyo ay tapat. Kailan mga patunayan na tulungan ng lahat. Dahil siya'y masipag, tutulong sa lahat. Kaya wala nang mahanapin, dapat lang iboto natin. Dahil ikaw lang ang gusto namin na maging leader. Nonocoy Alpilor bilang mayor. Kaya ngayon, muling nagbabalik ang inyong lingkod, Emmanuel Nonocoy Alpilor Jr., number 1 sa balota. Siya po ang magtatayo ng kauna-unang People Council ng Iriga City. May boses ang lahat, bata, matanda, senior citizen, mag-asawa, estudyante, kahit ano ka pa, may boses ka. Isang beses ka na lang pipila sa loob ng 3 taon para sa prangkisa ng inyong tricycle. Kaya kung gusto mo ng tunay na pagbabago, ito na ang tamang panahon. Kaya sa darating na halalan, huwag natin kalilimutan. Number 1 sa balota, Emmanuel Nonocoy Alpilor Jr. Maraming salamat po sa inyong tunay na suporta. Ikaw lang ang gusto namin na maging. Uy, si Don Benina, tara, lapitan natin. Yun ay mananalo. Siya muling magbabalik para sa sanggunian upang ipagpatuloy ang kanyang nasimulan. Ang kaunlaran at asang na pagbabago, mangyayari yun sa atin. Maniwala ka sa akin, ha? Paulit-ulit ang bulong ng mga tao. Sila ay sigurado, tiyak na ang panalo. Si Dodon ang may puso, si Dodon ang may isip. Maayos na gobyerno ay tiyak na mauuwi. Asahan talaga, umula ng umaraw, tayo'y paglalaban niya. Oo, ako, ikaw, buong napasumama na. At tulungan natin siya, kapit ka may sabay-sabay ang lahat ay kailangan magkaisa siya matapat. Pagmamahal sa atin ibubuhos. Marami siya proyektong matatapos. Servisyo niya sa bayan kaya mati mauubos. Magtiwala ng kaibigan tayo ay makakaraos. Hangad niya na baguhin ng bayan mo.
Muli nating ibalik si Dongdong sa konseho. Kaya sa may madarating siya para kagawad natin. Huwag niyong kalilimutan, si Dongdong ay iboto na. Si Dongdong ay iboto na. Si Dongdong ay panalo ka. Si Dongdong ay iboto na. Mga kababayan, atin pong ihalal Orlando Dondon Palmes Pentecostes para konsehal sa bayan ng Nabwa. Tapat na lingkod bayan, idol ng kabataan. Orlando Dondon Palmes Pentecostes, numero 11 sa Balot. Meron mga tugang bali po 5 minutos na sana ang natatada bago mag alas 11:30 din pagka morning. Aram po nindong niya na summer. Puso na bagaan na pagpatuli sa satuyang mga aking lalaki. Ito bagang 12 anyos, 13 anyos, ikaw nga ni dyan na 10 anyos pa sana, gusto nang mapatuli. Ang nasabi po kan mga doktor, kung kita po mapatuli, kamo sila pala. Kung ang satuyang mga aki mapatuli, mas maray pong ibarantang mga gurang sa mga iguana ni eksperyensya. Dahil pagpasuluhon ang sa tuyang mga aki, ang pagpatuli proteksyon sa bakterya, fungi, insekto asin tubig. Dahil po linigan ang tenga kan cotton buds para dahil maglaog ang bakterya. Mas maray po kayan, bayaan na sana. Kadto baga, pag nagpatuli, kat sa sana, okay na. Pagkatapos ito bagang pinagkukwasan nyo, kung kinukudkud, iyo ang pantapal, tanganing mahali ang mga bakterya. Kaya po, minsan, ngunyan kaya may kuyan na, may kung ano ng mga ipinaglalaag sa lugad. Pero kahit tumayo kayan. Kan kita nga ni Solteritoy pa, pagkatuli sa kuya, ngayamar, babad na nga sa tubig. Tanganin ngayang magdakula. Nagdakula man agad, pero nabaga. Yan pa rin. Nagkakaumay pa lang sa hilang pagduwa at sa tulong baso kan tubig sa pagkaaga. Ini po ang sabi kan Japanese water therapy. Sabi po ni Dr. Willie Ong, ang sa kuyang idol. Kung narumduman po nindo si dating senador Kuyan, itong dating sekretaryo kan DOH, garo man siya nakikuyan, Dr. Willie Ong. Nakakaumay palanin na helang ang duwa at tatulong baso kan mali o kuya maligamgam na tubig sa pagkaaga. Iguang tabang sa pag-inom kan tubig
sa pagkaaga para iwas UTI inspection o kaya infection asin para sa tuyang tulak. Sigun po sa mga pag-aandal sa palikan Japanese water therapy, mas mainam kung 2 hasta 4 na baso kan maligamgam na tubig sa pagkaaga. Basta mayong heart failure asin manas sa lawas. Kumonsulta po sa doktor. Tayag po ang maray kayahan. Dahil kita basta burlungan sa diri. Yan po, tips na namin kung medyo dahil ka mo iyang kay ni, mas maray na ipag-konsulta sa doktor. Ano po? At yan, mabarita na po kita. Mga barita sa lado lokal. Hindi po sa radyo DCKI. Nakaibanan niya to sa lado teknikal. Pading Tony Aguilar with Kuya Rodel Cesar. Duman na sa ibong. Si Manoy Charlie Binaobra. Hindi ko kami dikita ko. Ibog ka. With Pading Tony Saison. Nauno ka. Ini po si Malbaro. Salamat ka na sendo pong pag-antabay sa laukan sa tuyang programa. RTM Provincial Stations, DCBS Baguio, DYKB Bacolod, DXXX Zamboanga, DXKO Cagayan de Oro, DXDX General Santos, DYKC Cebu, DZKI Iliga, DXKD Dipolo, DXKS Surigao, DXKP Pagadian, DXKT Davao, at DZRL Batak. RTM Provincial Stations. Ang pinagaenot sa ringkunada. Puon kayto sa Godbunyan, minaanduyog sa mga namamanuan, katuwang para sa kauswagan, sa mga bareta, patas, sa impormasyon, public service, enot ka, malalaoman, katotohanan, ang sinasarigan. Ini na ang bagong Radyo Ronda. DCKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RTN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DCKI Iriga, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ang tamang oras sa radyo DCKI alas 11:30 na po ng pagka-morning. Radyo Ronda Newswatch, Radyo Ronda Newswatch. Maray na aga Bicolandia, maray na aga Ringkunada, asin man na maray na aga Iriga. Uy na tulos an na mga detalles kan na sa tuyang mga pareta. Sa lado lokal na paman nagiraray, matuninong alagad siribot-sibot ang mga
paradadan sa ginibong buwa-buwahan na festival sa Banuan na kanda Nabuak Camarines Sur. Partisiparan na kan nagkapirang barangay ang sinambitang aktibidad na pigpadlinuan kan na lokal na gobyerno kan na sinambitang Banuan sa paagi ni Mayor Delcing Bulan. Kadakol-dakol na mga paradan aninterong nagurugma uli bangilaray sa taunan na nagigibong buwa-buwan festival sa sinambitang Banuan mas kinangani nagkagwa nin pagpiot kan bolos kan trapiko ang iba nagkagwa nin rerouting tangani sa nang day mabala ang sinambitang parada kung may naugma may nasusuya uli man data traffic na entero paluwas asin palaog sa sentro kan sinambitang Banuan. Aran kaon na premyo ang makukuha kan manggarana sa sinambitang patimpala. Good morning, TG Sulapit. Iba pa mga detalyes kan sa tuyang mga bareta. Dahil pa pang mga detalyes kan sa tuyang mga bareta ngunyan nanginot mismo si Davao City Police sa Office Director Police Colonel Alexander Tagum sa paglibot-libot sa 26 na mga playing venue as in the building quarters kan mga atleta kasabay kan nagpapadagos na palarong pambansa 2019 sigun pa kitagum manageable pamanggilarayan ka boss asin mayo sinang naresibin nga dalakulang problema apir na sanaman sa mga atleta na kuranin na malayo ni sa sobrang kapagalan na init ka na panahon. Iwag na nga po dan ang direktor na matinir alerto asin makipag-ulay sa otoridad para masyerto na matiwasay ang palarong pagbansa hasta sa matapos inisaldaw kan Sabado. Mientras tanto, Kasubanggi, nakalerto ang City Disaster Risk Reduction and Management Office as in Office of the Civil Defense matapos magbulos ang makusugon na uran na epekto kan Easterlies. Sinasabing nagkapal sa mga berthing quarters kan mga atleta ang nakamatik kan pagbaha alagad may mga kwarto man na inanda na kadakol na malilipatan ng mga ini in kasong maglangkaw pa ang tubig tulos man na bumilaba ang tubig baha nagkatalang oras matapos magbagunas ang makusugon na uran. Iba pang detalyes kan sa tuyang mga bareta Yederto kan na Philippine National Police sa Bicol sa paagi ni Police Major Maluk Kadubakit tagapagkataram kan Philippine National Police Digdi sa Bicol mapadapit sa nagraraning pirilian sa Mayo at 13 ngunyan na taon. Uli kan na bagay na ni ang PNP dahil natutugutan na magkaigwa din pagbakasyon inuritasin na ang alerto sa ngunyan para mas na masiguro ang nakatuninungan asin man clear na eleksyon digdi sa riyon na Bicol maski nang ngani nagkapirang area digdi ang pinagpasalarom
sa kontrol kan na Comelec, alagad matuninong man giraray. Asangon yan ang bilog na Bicol. At saan maberta kami kan sa muyang pagkatod kan mga bareta kanal daw, uyang muna. Mura at di kalidad na salamin sa mata ang hanap nyo. Magandang balita. Yes, magandang balita. Nandito na sa Iriga, the Vintage Vision ang optika para sa lahat. Available sa kanila ang fashion sunglasses at reading eyeglasses. Ang Vintage Vision ay gumagamit ng computer eye examination. Kaya sigurado, hindi lang yan. For every purchase worth of 500 pesos, meron kayong libreng fashion sunglasses o reading eyeglasses. Kaya punta na the Vintage Vision. Matatagpuan sa ground floor, Gaisano Capital, Highway 1, San Roque, Iriga City. The Vintage Vision, ang optikal para sa lahat with 70 branches nationwide. Ang probinsyano, number 54. Ating iboto, number 54. Ang probinsyano, number 54. Sa balota mo, ang probinsyano, iboto. Ang probinsyano party list, ang probinsyano, number 54. Ang probinsyano party list, iboto, number 54. Ang probinsyano, maglilingkod araw-araw sa Luzon, Visayas, Mindanao. Dahil sa probinsyano, ang kita ay ikaw. Mangista o doktor, magsasaka o guro, kahit ano pang trabaho, sagot ka ng probinsyano. Ang probinsyano, number 54. Sa balota mo, ang probinsyano, iboto. Ang probinsyano party list, ang probinsyano, number 54. Ang probinsyano party list, iboto, number 54. Ang probinsyano party list. Si Miguel Ibas ko siya, ang mayor ko. Sa bula Miguel Ibas ko, dagos ang serbisyo. Si Miguel Ibas ko siya, ang mayor ko. Sa bula Miguel Ibas ko siya, maray kata. Miguel Ibas ko siya, ang mayor ko. Miguel Ibas ko, dagos ang Toto'y malanyaon, ang ang vice mayor. Miguel Ibas ko, matinabang siya sa tao. Pagawat sinda, lalagpalibar, et na mura, inamalanyaon. Colin Hombre, Recontanal, Nelly Lago, Elizabeth Seven City, ang katuwang sa Kongreso, hindi sa bula. Si Miguel Ibas ko siya, ang mayor ko. Sa bula Miguel Ibas ko, dagos ang serbisyo. Si Miguel Ibas ko siya, ang mayor ko. Sa bula Miguel Ibas ko, matinabang siya sa tao. Hirap sumabay sa hangarin ng bayan, maghawak-hawak ng kamay, isigaw ang taong sesenyo. Hirap ang
malasante, bilang si alkalde. Maray na panahon kaninyo namin magirmontabi. Tadya, linyadang timang tao sa pamamayo ko kaging daratang ilinyang alkalde Jeffrey Jeff Disilio sa kapisi alkalde Architect Jose Villanueva Malasarte. Kaibagan man po aling malulindang pagbabatong kandidato para siya, Kagawad David Mayer, si Kagawad Doktora Mara Briones Diseño, Kagawad Lucy Huela, Kagawad Eddie Pires, Kagawad Ben Blanquera, Kagawad Edwin Vidura, Kagawad Mike Budalin, saka si Kagawad Kyle Soriano Sinfuego. Amo po ni solidong nagkaruusap tanganing maipadagos so kinikibo nindang na ibang serbisyo. Kaya salita, limang daw, ngamit sinda, ibobo. Likas sa ating mga Pilipino ang mangarap at manalangin. Walang makapagpipigil dito. Bayaran man tayo. Ganyan din sana tayo sa pagboto. Pagkat kung tutuusin, ang bawat boto ay pangarap na bumuti ang buhay. Ang bawat boto ay dalangin. Na sana'y magkaroon tayo ng mga lider na tapat, may kakayahan at may kahihiyan. Di ba't sila ang tutularan ng ating mga anak? Paghandaan natin ang darating na eleksyon. Mag-volunteer sa PPCRV para sa malinis, maayos at mapayapang halalan. Ito'y serbisyo sa bayan, walang kabayaran. Sa PPCRV, ang bawat boto ay pangarap. A public service message from PPCRV and this station. Imelda Papin, dating Vice Gobernador, mabeltada para ipadagos ang progresong nabunan. Imelda Papin, ipapadagos ang pagsuporta sa mga programa ni Governor Mix Villaverde. Imelda Papin, ipapadagos ang pagtabang sa mga namamanwaan. Imelda Papin, ipapadagos ang honestong pagseserbisyo publiko. Imelda Papin, ipapadagos ang pagiging orgulyo kan mga Pilipino at in orgulyo kan mga Bicolano. Imelda Papin, iraray pagka-Vice Gobernador. Imelda Papin, mayo ng iba, ikaman kiraray. Ang init! Summer na talaga. Buksan mo nga yung aircon, yung electric fan, tapos pahinging yelo para sa tubig. Teka, masyado nang magastos sa kuryente yan. Huwag kang mag-alala, pwede pa rin naman magtipid ng kuryente na hindi naglalagkit sa init. Yung electric fan, para mas malakas ang buga ng hangin, linisin ang fan blades. Kung gagamit naman ng aircon, isara muna ang mga pinto at bintana para mas madaling lumamig ang kwarto. Dapat malinis din ang aircon filter at condenser. Para mas efficient naman ang paggamit ng ref, i-defrost ito kapag nasa 1/4 pulgada na ang yelo. I-check din ang pinto para siguradong di tumatagas ang lamig. O diba, hindi kailangan tumadaktak ang pawis sa pagtitipid. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente. Yan ang ilang tag-init tipid tips mula sa NGCP. Medyo Ronda Newswatch. Sa pagpapadagos kan sa tuyang mga bareta kanan daw, lalong uminit ang tensyon sa banuan kan Sara Iloilo, mantang paparani ang May 13, 2019 eleksyon. Sigon na kipunong barangay Ronnie Borde, kan barangay Preciosa, sa Banuan kan Sara, sinabi ganina parutro subot ininga ni retired Army General Jong Ayin na mangampanya para sa iya. Alagad suminayuma ang kapitan na makibali sa
electioneering asin partisan politics sa digina inumanda ini kan na mga armadong tauhan kan dating general sigon ki Dorly na andalinid ulit na may nagmamanman na mga armadong tao sa sayang arungkon na sahin pinagtutubulan. Kinugo ang mga nikan dating general. Tulos-tulos man uminagad nintabang sa mga autoridad ang na barangay opisyal uli sa umasa sa iyang buhay. Iba pa mga detalles kan na sa tuyang mga paretakan na aldaw nangapudan na si General Manager Wilmore Minyolas ang General Manager kan na Nabua Water District na dapat nang magbayad sa tamang oras ang mga konsumidores o rinaman ta madali na ang Judith asin na sinabi sa informasyon na kaipuan man tiyaday na magkagawa kan siring na mga promesa ang mga konsumidores tangani subod na dai mabala sagon yan na marayman ang serbisyong itinatao kan Nabua Water District sa mga konsumidores alagad digit na dispensa ni Nurita tag-edit na sangunyan asin kadakol kan mga nagkukonsumo sa sinambit ng konsumidores. Iba pa mga detalles ngunyan kan na mga bareta kan na aldaw, bareta pa man na sa lado nasyonal kan na sa tuyang mga bareta kan aldaw nakipag-ulay na ngunyan ang ahensya kan Department of Education DepEd sa pamilya ni Attorney Harriet Sultan Legal Officer kan Western Visayas Delegation sa Palarong Pambansa 2019 na binawian ng buhay uli sa hypertension. Enot ng kinumpirma ni DepEd Undersecretary Pepsi Escobedo, Secretary General kan Palarong Pambansa 2019 na nagadan na si Sultan 44 anyos matapos ining idadagan sa Western Philippine Medical Center. Inisan na pahayag gikan sa SPMC nagadan si Sultan matapos may stroke man sa hypertension. Siniguro man kan DepEd na may atod tulos pabalik sa sendang probinsya ang nabangkay kan abogado. Nagpahayag din pakikidumamay ahensya sa mga nabayan na pamilya kan opisyal. Iba pa mga detalles ngunyan kan na mga bareta kanal daw. Sana nagraraning pirlihan mas nagbubutwa ang pangaran ni abogada Pichi Alpelor, kandidato para congresswoman kan ikalimang distrito kan Rinconada. Sinabi sa informasyon na pinag-anduyukan kan mga taga Banuana kan Buhi, Paaw asin sudad kan Iriga ang kandidatura ni Attorney Pichi Alpelor sa pagka-congresswoman. Uli kan na bagay rin na kulang pasalamat ang ibinaabot kan abogada sa mga elektorado sa sudad kan Iriga Buhi asin Baaw magin sa bula ulit sa itinatawang suporta kan mga ini sa iyang kandidatura. Sangon yan padagos man na naglalapigot asin
pasiring sa mga ibang okasyon, anhobin na bugada, tanganing sanang tao. Asin maipahayag ang sa iyang serbisyo, kuning kaso sa ang mapalad na makakuha. Kang nasambitan ng orgulyo. Iba pa mga detalles kan mga bareta dahil nagpaawat ang binansagan bariput runner kan probinsya ni Camarines Sur asin sa iyang ginawa ani kadua kining bulawan na medalya sa ikatulong aldaw kan nagpapadagos na palarong pambansa. Nag-reyna sa 1,500 meter girls ang grade 9 na si Leslie De Lima, pinsan ni Kagawad Elma De Lima na tubong Bao Camarines Sur. Ngunya na si Mana nasungkit man ni De Lima ang inot na bulawan na medalya kan na palarong 2019 kan magkampiyon ni sa 3,000 meters kan secondary girls kan palarong 2018 sa Ilocos Sur kan saman an magreyna sa sinambit ng event makatapos mag-rehistro hinda tulong segundo sa mas sa baba sa record kan 2015 na champion. Segon sa 14 anyos na atleta, panginod kan sa inspirasyon ang sa iyang pamilya, partikular na ang sa iyang mga magurang. Inako man ni De Lima na pigkukasakan sarong dakulang universidad duman sa Manila, alagad da ini pinag-ako. Sa tuyang dagdag na bareta, sa lado lokal pa man nagiraray ka na sa tuyang mga bareta ka na aldaw. Kinumpirmar ni Justice Secretary Maynardo Guevara na may ongoing operation ngunyan ang National Bureau of Investigation na katakot sa Bikoy video. Alagad suminayuma si Guevara sa sinambit ng kapot na nakan NBI si Bikoy pagkos sa sinabing nagpapadagos ang operasyon digi. Sinabi pa ni Secretary Guevara, mag-alat muna sinda ng iba pang mga impormasyon sa katakot kan person of interest, katakot sa Bikoy video na posibleng magsagibo ning press conference. Nood ba? Sa iba pang mga detalles kan sa tuyang mga bareta, ipinahayag kan Department of Labor and Employment na inaprobaran na kan 5 pesos na uminto sa sweldo sa Bicol Region na itinapad sa paghilumdum kan aldaw kan trabaho. Sinabi ni Dolly Bicol Information Johanna Vigasga, Information Officer kan Dolly sa Bicol, na inina ani kadawang parte kan paglangkaw sweldo base sa Wage Order RBV 19
kan Regional Tripartite Wages and Productivity Board na mga ngulugan ininin 300 pesos 10 centimos 10 pesos na ang bagong minimum wage rate hindi sa Bicol. Ipinaluwas ang inot na parte kanumento sa sweldo kan 2019 o 18. Matugang nga sa lipunan tabayanan ang nakatirikunan ka na sa tuyang pagbabareta. Alado teknikal, paring Tony Aguilar. Ini po si Barbaroga. Salamat ka sa inyong pagantabay sa Radyo Ronda Newswatch. Salamat, hindi malilimutan ating pinagdaanan, ating pinagsamahan sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RTN. Simula pa lamang kayo ang